Ya habis tadi. Dia moto. Saya tangkin yang kenceng banget tadi. Tadi pohonnya pengen ke bawah tuh, lihat. Tuh. Ini kan kuat banget ya pohonnya. Tapi batangnya goyang tuh. Wah, ini bengkok begini. Tuh meleot tuh. Belajar. Lu disuruh kelas Ji. Lu kan les ini kan PC di komputer kan. Anak apa ini para les? Beli uang mau ke mana? Ada apakah gerangan? Dunia semakin tua. Cuacanya biasa wae. Besok terus. Cuacanya itu biasa saja. Tuh, kamu ngeliat terang loh, cerah. Woi, marvelous. Ayo belakang itu teduh no. Di sini terang, tapi di sana teduh. Tuh, kalau Anda bisa melihat pasti teduh tuh. Tapi ada mataharinya kok. Di sana teduh. Oke. Kita akan jalan-jalan lagi. Kita akan lihat video. Wah terbang kan. Dari di atas pada jatuh. Itu dia. Seng. Rumah. Anak. Enggak lihat isi dari rumah. Itu lihat apa batangnya sampai goyang begini? Lihat apa? Itu batangnya sampai goyang begini. Ini padahal batangnya besar banget ya. Tapi sampai goyang-goyang begini. Otot. Gale. Di absen nggak? Ada pertanda apakah ini? Padahal panas. Gue ribet angin puting liuk.
habis. Apalagi kayak gini-gini. Iya tuh batang bambu. Kapal terbang. Seng tuh seng. Ngomongnya tuh seng. Seng. Ya. Tuh goyang lagi tuh. Kalau mau lihat sendiri batang pohon yang di situ goyangnya. Ayo deh masukin YouTube yuk.